सोचना दिल के अंदर है। नुमसाई मनु सबो कहाम सबो हमिया, लेकिन कोई सोचता नहीं है, कोई बोलता नहीं। क्यों? Koynya nangka, di sini moharadan thani wo koyui jeng tini jeng lockdown ke sawai masa ya enggai belai tiktok lai tomoni ya gulo bo moharadan sung kolmai koy mani ya gulo je sini moharaja sung nor kha kise misa phano norok salai tong sogra di nei mairum borok pas kisi kere kha abun bangai sini moharaja na belai ke hambai te aro wo sungno subanai tongo je moharaja bai sungno salai nai sini sar bibas bono bo ani khabai khubai ke belai kene hambai abuni bangai no jotono hambai Kulumka. Sanja kam jotono khulumbai ke ani mung Bibas Debroma TSA President Shillong COVID-19 je lockdown jorao Meghalaya o sini borok kesajak latun bai jainta hilso Hilaria do kol minus samung khainai takuk tai bukhuk song borok ajaga o total 5 family tongo 5 family bisingo borok 14 borok 14 jona kawo borok borokno seng tini mohorasni subachu bai mohorasni naikolma bai seng tini borokno je sini mansak seng borong chubakha tai tebo ajaga o borok tongkho subajangnai seng borokno chubana bai seng saitugui tongo ambagai mohorasno belakino hambai sengno subama bagai hambai